それでは、今回なんですけれども、甲斐房義の、50年間の京都の、写真展ということなんですが、こちらはフランス国立造形芸術センターのパスカル・ボースに、質問形式で対談を進めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。Bonjour à toutes et à tous. 皆さんこんにちは。Merci beaucoup d'être présent pour cette discussion avec Kai-san. いらしてくださってありがとうございます。Comment ça a commencé ta pratique de la photographie? 甲斐さんにもう早速ですが、質問をしたいと思います。どのようにして写真を撮り始められたのか。空気銃からカメラに変えました。1960年の初めぐらいですね。それまでは、空気銃をバンバン僕はねしてます。素晴らしい。Et tu as eu un appareil photo après le pistolet très vite quand tu étais enfant? 甲斐さんはその子供時代ですよね。はい、そのカメラに持ち替えてうまく撃てるようになりましたか？いやもうその頃は全く無自覚でしたね。ただ女の子をかけたりとか動物をかけたりとかそんな感じで、スポーツだったけどスポーツ写真は全然撮ってないですね。素晴らしい。彼は素晴らしいと言っています。Et Click-Clack Kodak, c'est quand même plus pacifique que Bang Bang. クリックラコダックっていうのは私はちょっと分からなかったんですけど、写真を撮るときにこういう感じでピースして写真を撮るような情景のことなんですけれども、それをバンバン武器を発砲するよりも簡単と言いますか、はい、それについてのエピソードを何かいただけたら。いや小さい時はあまりなんか知らんけど、なんか知らんけど、難しいな。幸せってどういうあれかな。いいですか？何か具体的なエピソードとかないですか？何のエピソード？女の子追いかけられてたとか、動物を追いかけられてたとか。なんかほとんど性衝動みたいなもんで衝動に任せて11歳の頃ですよ。もう忘れましたね。11歳の頃。Très intéressant de prendre ça. Parce que prendre une photo, c'est cadrer. Tirer au pistolet, c'est viser. On dit viser d'ailleurs en photographie. On dit viser le sujet. Mais ensuite, l'acte photographique, c'est cadrer, c'est-à-dire composer un fragment du réel dans un cadre. Donc c'est deux rapports au sujet différents. 写真を撮るというのは、構造を考えてこの枠の中に入れるという動きになるんですけれども、ピストルで撃つときは焦点を合わせる、もちろん写真を撮るときも焦点を合わせるっていうんですけれども、焦点を合わせた後にやっぱりその枠の中に対象のものがどういうふうに入るかっていうことを、構造を考えるわけですよね。いやほとんど考えてないですね。C'est intéressant. Et alors, après ces premières années de Click-Clack Bang Bang,
À quel moment tu commences à faire des photos en organisant le monde dans ce cadre plus tard? 最初の例えば1年であるとかはカメラを手にしてこう撮ったりっていう、ピストルで撃つのと変わらないような形で撮っておられたと思うんですけれども、その後どういうふうにしてこの世の中を、構築するというかカメラによってしてこられたのか。最初はね、自分は空っぽだっていう感じでね、でもう全て乗り遅れて、知らんけど、どっか行ってる乗り過ごしているような気持ちでいて、目にこう映るものは、もう目に映ってるものが自分だっていう思い込みを作って、で、もう看板とかポスターとかちょっと刺激的なイメージばっかり最初は撮って、で、これが俺だなってこういうのに囲まれてる俺だっていうので、だけど途中はいろいろ変わりましたね。もちろん撮ったの見始めたら写真を見始めたらやっぱり構図とかいろいろこれは好きだとか落ち着きが、気分的に気分がいいとかそんなもちろんなりますよね。Et à ce moment-là, dans ces années d'adolescence, tu regardes d'autres images que celles que tu fais, tu regardes des images. Et quelles images tu regardes? そのいわゆる思春期の時はそういう、写真を撮る時に見ていたもの以外にどのようなイメージを見ておられたか。思春期は10歳ぐらい。例えば絵であるとか。もう絵でもいいですし、映画でも写真でも、もう目に映るいわゆるイメージというものをどういうふうに何を見ておられたのか興味がある。実際にこのカメラと同時に岩波に写真文庫を全部もらいましたね。全部見てもう、これはおもろいなとかね、そういう思うだけでこういうのを撮ろうって思ったわけじゃないですね。ずっとこう見続けてたわけですね。結構僕そういうのとかね、辞書をひたすら見るのとか好きだからね。その辞書というのは、言葉だけですか？イメージがついてますか？ついてますよね。Et est-ce que tu as une initiation dans ces jeunes années à la pratique de l'art, ou est-ce que tu commences plus tard ta pratique de photographe en autodidacte? Est-ce que tu as suivi des cours de peinture, d'art? 甲斐さんはその頃から例えば絵を習ったりとかそういう、美術的な教育っていうか勉強っていうかそういうものはしたことがありますか？ないですね。もう小学校の時から僕が描く絵はこれって色盲だとか教師がほとんど絵描かなくて、兄なんかすごく絵を持って、兄も絵描きになってますけどね。それと僕は関係ないんだって感じにしましたけどね。大変興味深いエピソード。Et ensuite, ta pratique de photographe telle qu'on la connaît, telle qu'on la voit ici exposée, ça commence en même temps que le bar? で、その後、今その本であるとか、展覧会で拝見している写真を撮るようになったということですかね。で、その写真を撮り始めるのとそのお店をするというのは同時という、京都を撮り始めるのとお店をするのは同時だったのかですか？そうですね。店とかいろんな
当時以降でね、それよりもっと幸せな時間、正しい時間を過ごしたいと思って、逃げて道草の時間ですね。逃げたっていうのは、九州からですか？仕事、日常のルーティンは結構ハードな生活を、いつだって僕はハードな生活してないですね。Donc tu arrives à Kyoto, tu ne veux pas mener la vie standard, normale, et à un moment donné, tu ouvres ton bar. C'était une solution pour organiser ta vie. Et c'est dans le cadre de ce moment-là que tu développes en même temps ton travail de photographe, ton premier travail de photographe. Est-ce qu'il y a cette corrélation entre l'ouverture du bar et le développement de ta pratique de photographe? で京都で、そういう昔ハードな生活をということでそこから逃避する。いや京都の生活もハードな生活で。はい、そこから逃避するという形で、普通って言ったら変ですけど、生活をしたくなかった。いやなんか、取られてるからしたくなかったというかその中の疲れたっていうことですかね。アクセントとしてね、そういう楽しい時間もっていうか周りの人は僕はもう逃げ出すんじゃないかとずっと思ってたみたいですけど、僕はそれなりにアクセントとして楽しんだ。すみません、ちょっとパスカルの質問を続けるんですけれども、その後じゃあお店を開かれて、その写真を撮影する活動というのはそのバーの、オープンとともに広がったと思っている。喫茶店です。喫茶店ね、キャフェ。ホニャラドのオープンとともに。ホニャラドっていうかホニャラドがいろんな市民運動の事務局を引き受けて、その事務局の仕事と並行してだからそれから当時ね当時とかそういう感じですね。それがハードだったっていう。いや自分もホニャラドに住んで朝9時から夜11時まで営業やって、その間にいろんな南ベトナム政治犯職をする運動京都の一部最後多少英訳をやったり、手紙1日何十通も返信出したり、そこでまた中川五郎のワイス裁判の事務局が来て、もう手紙がいっぱい来るわ、金も送ってきて、パンフを繰り返してくれた。いやもう喫茶店の仕事を12時間プラスその合間を縫って12時間やないな、13時間か。その間縫って5、6時間そういう、事務局の仕事やる。でサボったりサボりにカメラを逃げない。そんな。Donc la pratique de la photographie, c'est une forme de, non pas de fuite, mais d'évasion dans ce cadre très très dense où il y a 25 heures dans la journée. つまりその写真の活動というのは、その25時間の毎日忙しい毎日から逃げるのと、新しいものを何か見つけようとしたっていうんですかね。いやいやね、だから喫茶店の仕事とか、そういう、事務局の仕事なんかは向いてないと思いがずっとあって、じゃあ代わりに、ね、何ができるかっていう、模索してる中に、一つ写真があったっていうだけかな。Comment tu dès ce moment-là, comment tu penses à ta pratique de la photographie ou tu n'y penses pas peut-être?
on va voir le développement de plusieurs sujets qu'on retrouve dans tes livres ensuite. Et est-ce que vers quoi tu vas à ce moment-là? Vers quel sujet? Qu'est-ce qui motive la prise de vue? Qu'est-ce qui t'amène à faire une photo dès ce moment-là? その時から、甲斐さんが写真を撮るときは、どのようなものを対象に、いろいろなその後テーマがあると思うんですけど、どのようなものに惹かれて写真を撮っていたのかということが知りたい。やっぱり最初はね、なんかフリックスみたいなっていうか、障害者みたいなのがずっと気になって、最初はだから間違ったカットするね、なんでこれっていう感じの写真を撮ることをよくやってましたね。もうこんな、いやもうやるはずだ、こんなこぶつけたおじいさんとか、もうホームレスとか、路上生活者とか、そんなばっかり気になって。Tu te reconnaissais dans ces gens? Tu te sentais bien en compagnie de ces gens-là? その人たち、その対象になった人たちに寄り添うような形で写真を撮っていましたか？そういう気分になって、でもよく考えたら、ちょっと撮ることがちょっとサディスティックじゃないかなと思う反省したり、それでいろんな迷いがありましたね。こんなことやっていいのかっていう。Parce que entre ces deux temporalités, ces deux moments dans ta vie quotidienne, entre ces 25 heures par jour occupées par des activités intenses et les moments où tu t'évades pour faire des photos, c'est deux manières d'être au monde très différentes. Tenir le bar, tenir le café, c'est être entouré de gens. Tenir le bureau des affaires sociales, c'est être responsable, engagé, en relation avec beaucoup de personnes. Par contre, l'acte photographique, même si tu es dans le monde, en relation au monde, à des gens que tu regardes, c'est un acte plus solitaire, c'est un acte peut-être pensif, où tu réfléchis, où tu ne réfléchis pas, mais où c'est un acte plus solitaire. C'est deux rapports au monde très différents. Être entouré par une communauté et être d'une certaine manière, peut-être, plus seul, le regard dans le viseur. はい、その全然違った2つの、時期ですね。本屋などで、バーじゃないですね、ごめんなさい、カフェの運営と、そういう活動の事務局っていう、本当にその25時間っていうぐらい忙しかった時期と、その後写真を撮り始めっていうのは写真に専念と言ったらいいのかし始め、その対象となる人たちとのつながり、全然違うようですけれども、結局その対峙の仕方といいますか、それはどうなんでしょう。ひょっとしてその対象の方に寄り添う形ですかって先ほどあったんですけれども、何か助け合うというか、そういう共同というか、そういうような精神っていうものがあったんですかっていうのですね。質問にストレートに答えることになるかどうかわかんないけど、まず、そういう写真をやめようと思って、で写真集を作ろうと思って、その時選んだ基準は老人子供とか、本当街の外れ者とかをすごくリリカルにね捉えたいというのを思って、で撮って後でこれがスタティックっていうか、全然動きがない、つまらん一番最初の
京都出町って最初の写真集作って、まあ、今もその延長線にあるとか言われるけどつまんないなと思って、まあ、それもう一遍ダイナミックなね街で昼間、その頃はね文学でも暇人の文学とかなんかそういうばっかりあったんで、本当に昼間生に動いてる人たちをやっぱり捉え直そうっていう、写真家を辞めたって言いながらこっそりそういう写真を撮ろうと思ってたかな。だから助けっていうかで、それでやばるつもりで、やったらなんかスタティックな写真が評判になって、でそれをなんか、写った人たち街の人が見たいっていうんで、まあでもまあそういう写真はもうやめようと思ってるから、今までの写真はまあ全部、まあ1万5,000枚ぐらいキャビネがあったんですけど、全部、写ってるような街の人全部上げてしまうって田中がやって、でそれを田中がやってる間にいろんな付き合いができて、でちょっと僕の写真にも動きができたっていうか、特に街全体が超内側みたいにね、スーパー反対派と考えて、もう毎日でも2年ぐらい毎日でも商店街の一応やってた。出町商店街もそうだし、1000本とか100倍って言われたけども、みんな手塚ボードをかぶってね、毎日2時間ぐらいね、もう全部付き合ったけど、これはないでって思いながら、これをね広告するのはどうしたらいいかっていうんで、出町の祭りを作ろうということを思ってたんです。その経過はまあずっと写真撮ったし、8ミリフィルムを150分ぐらいの動画も撮りましたけどね。まあでもまあ90本ぐらいかな、なんか焦げたのが残ってるか生きてるかどうか分かんないのが動画残ってるけど。D'une part, c'est passionnant de comprendre que, en fait, d'annoncer la fin de ta pratique de la photographie, ça va la développer encore plus. Et par ailleurs, c'est lié, donc, publication du livre, et puis cette exposition publique très généreuse de ton travail à l'extérieur, où tu annonces donc la fin de ta pratique et où tu donnes des images. Mais en faisant ça, d'abord c'est un acte très généreux, où tu trouves ta place dans la communauté en tant qu'artiste. Et par ailleurs, troisième point, c'est un commentaire de ma part, c'est très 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 avant-gardiste à tout point de vue, cette manière de créer une relation directe, cette manière relationnelle de placer tes images, tes tirages dans l'espace public, le lieu où tu travailles, et où tu proposes à tes spectateurs qui sont aussi tes sujets un retour sur l'image. Tu leur donnes leur image. Donc il y a ce don, cette dimension du don, positionnement dans la société, trouver sa place en tant qu'artiste par cette dimension du don et de la relation. Je trouve que ça qualifie beaucoup ta pratique de la photographie et ta relation au monde. その写真をやめようということで、こう決心して、本を出すということをされて、でその後青空写真展ですかね、その青空写真展を始められて、その驚くべきことなんですけれども、その甲斐さんが写真を撮られている場所で写真を展示して撮っている人たちに対してで、持って帰ってくださいっていうふうに書かれてたんですよね。でそのなんて
といいますか、気前の良さというか、そういう人々との関わりというか、そういうものが非常にこう前衛的である、ダイレクトでっていうふうに認識します。どうかな。C'est pas forcément une question, c'est un commentaire aussi. C'est pas que ça vous mette mal à l'aise. いやいや、コメントですので、質問じゃないです。Donc, oui, le commentaire, c'est vraiment que c'est très très juste, cette invention, cette intuition qu'il a eue d'inventer et de formuler sa position d'artiste au cœur de la cité et en même temps à sa marge, dans cette relation à toute une communauté à travers le bar et en faisant des photographies dans tout ce flux d'intensité, d'engagement politique, de vie, de contre-culture et en même temps photographier. Je résume la compréhension que j'ai du creuset, du moment où il démarre son activité artistique et où il la formule, où il la définit jusqu'à aujourd'hui pour toute sa vie. Quelle place tu trouves dans toutes ces manifestations contre la guerre au Vietnam, etc. Tu y es à la fois manifestant et photographe. Est-ce que tes photographies vont servir au mouvement? Comment elles vont se diffuser, ces images-là, des manifestations, des protestes? そのデフィーレンであるとかそういう活動ですね、写真を見受けるんですけれども、ただ写真を撮っていたのか、活動に、それこそ寄り添うというか、活動として撮っていたのか。活動としては撮ってないですね。その街の変なもうスタンドエッジがファナティックに金を叩いてデモをやってるのは寄り添うというか、総体を捕まえこれは何じゃ総体を使いたいという思いがだいぶ募ってきましたけどね。なんでこんなことになるんだよって感じ。Tu regardes la vie comme une performance en train de s'effectuer. その情景がまるでパフォーマンスのような形で客観的に捉えられてたっていうことですね。捉えようとしてましたね。いや、S に。Tu as réussi. ちゃんと成功してます。J'aimerais parler de ton style photographique. Comment tu le conçois en termes de conception pour toi-même, parce que tout photographe, tout artiste, tout écrivain, dans ses premières années de pratique intensive, a une réflexion intérieure sur la forme qu'il souhaite donner à son travail. Quel type de photographie tu vas pratiquer? Est-ce que c'est instinctif, intuitif? Parce que ton style photographique est très particulier et en même temps, on peut le relier à certaines histoires de la photographie. Donc comment tu imagines ton style à ce moment-là? Est-ce que tu le formules? Comment tu le précises? Le choix du noir et blanc, par exemple. La street photographie plutôt qu'une photographie intimiste. 甲斐さんが写真を撮るときに、一体どういうスタイルを考えながらといいますか、その白黒の写真ですけど、白黒のその感じであるとか、方針といいますか、撮り方の。いや、これ僕好きなのはね、一つの画面の中に中心がねたくさんあるの好きなんです。試験的なもので、あちこちアナーキーな感じが好き。そのいいもんやけど、ある種多元主義を好んでプロラリー写真で上がってなければいくらね面白くしてもしゃあないからね。J'aime beaucoup que tu nous dises que plutôt qu'un style de photographie ou avec des familles de la photographie dans l'actualité de la pratique, tu aies pensé ton style personnel à partir d'une compréhension
de l'organisation complexe, chaotique de la vie, et que par tes choix de vie et tes convictions, tu conçoives l'image photographique à partir de cette idée d'anarchie. Je trouve ça très éloquent. Ok. It's just a comment for myself. For the record. Okay, let's go on. We will continue to talk about this, about anarchy. Parce que quand on parle de style photographie, il y a le choix du noir et blanc plutôt que de la couleur. Est-ce que tu peux nous en parler de ça? 甲斐さん、こちらでも白黒の写真を展示してるんですが、カラーでなくて白黒っていう理由といいますか、なぜ白黒だったんですか？1980年前は白黒が安かったんです。それ以降逆転してカラーが安くなりますのでね。で自分で全部できるし、そういうことが流れなんで、80年代は撮ったけどやめたような気分でずっといたからね。でもカラーも撮らないし、仕事としてなんか京都市経営局の食卓のコンサルみたいにやってたけど、その時にモノクロ撮ったけど、ライトにカビが生えてるのは平気でそのまま撮ってそれを処理に出してますけど。Et tu faisais les tirages toi-même? Tu travaillais dans la... 現像もすべて自分でされてました。でも、やっててね、もう、表に今坂通りの井戸水の蛇口があってバケツを置いて、原動のが根がバーッとあふれ出て、通行人が飛んでいくのが、そういうことはしょっちゅうありましたね。それから作業で喫茶店の仕事をやりながらやるから、言動オーバーになったりとか、そんなトラブルがつきものです。何オーバーですか？だから言動時間がオーバーしたりとかね、そういうことが客が来たとか客相手しながらやったから、そういう失敗がいっぱい怪我の巧妙も多少だけもなくもある。Photographer as an anarchiste. Quel contact tu avais avec la scène photographique? Est-ce que tu étais en dialogue avec d'autres photographes? Est-ce que tu exposais avec eux? Comment tu regardais leurs images à ce moment-là, dans ces années 70 ou 80, dans ces années 70, début où tu développais ta pratique de la photographie? Est-ce que tu avais des contacts avec la scène photographique, avec les photographes, la scène artistique? その70年以降、甲斐さんが写真の活動をされていて、他の写真家の方であるとか、そういう、同じ業界といいますか、そういう人たちとのつながりっていうのはあったんでしょうか？ほとんどないですね。桑原清夫さんからなんか最初の方にエールをもらったりとか、なんか知らんけど、トーマス照明がなんか見て、今度お前のとこ俺が撮るからお前が文章を書いてくれとか言って、僕は文章を書く英文者の対応なんかそういう仕事をやって、なんかトーマスさんのなんかいろんなわけわからない方針をいっぱい聞かせてもらったりします。そうだ、桑原清夫さんもなんかコンセプトな、最初写真評論家で写真家でデビューする昨日桑原東京昭和11年とかで、なんか同行の詩みたいに思ってくれたようなところありましたけどね。あと全く付き合いないですね。あとグラフィケーション的だし、
の、児玉さんとか大島博さんの奥さんかな。まあそれは写真の付き合いだろうね。飲み友達だけどね。ただアフリカから日本に最初に来たブタマトムっていう写真家がなぜか指名で兄弟会館で対談しようって言って、どこでどうなって南アフリカの写真家と最初の対談僕がやりましたけど、南アフリカ、アパレル成長終わった後ね。Est-ce que tu regardes l'histoire de la photographie, l'actualité de la photographie dans le monde à ce moment-là, à travers des livres de photos, à travers des expos, je ne sais pas, ou pas du tout? Ce que je veux dire par là, c'est que si tu regardes le travail d'autres photographes, est-ce que dans ta pratique, tu entres en dialogue avec ces autres pratiques ou pas? Quel photographe tu regardes ou tu admires à ce moment-là? Est-ce que tu as l'impression d'appartenir à une famille existante de photographes dans le monde ou pas? 甲斐さんはその写真誌であるとか、今現代の写真家であるとか、そういうものに、興味があってこう見たりとかっていうことはされますか？その中で例えば自分がどこかの、ジャンルであるとか、そういう作家のその傾向だとか、どこかに属するとかっていうような意識はされたことありますか？結構たくさん見ましたけど、どっかに入るっていうことは一度もなかったですね。ただ小田正一の写真とかめちゃめちゃおもろいなとねとか、あとは横浜の寿町に住んでいる野本三吉の寿町の子供たちの写真とか、普通の写真家の写真にあんまり興味なかった。ただ73年かな、ダイアン・アバス見たとき、俺が最初京都やろうと思ってたが、これは狙ってたなってで、そういうある種共感とこれじゃやっていけんっていうのと、ダイアン・アバス最初は面白いと思ったかな。ダイアン・アバス。Très intéressant. Pour être artiste, parfois, il faut peut-être se protéger des influences et du monde environnant. Mais tu étais au contact de plein d'autres artistes, notamment dans le café, des peintres, des poètes, des musiciens japonais de Kyoto, mais aussi toujours plus et plus tard, et dans ton bar de nuit. Toute une communauté artistique, intellectuelle du monde entier qui est passée par chez toi. Donc ça fait une sorte de bain d'énergie au contact de laquelle tu es et que tu as créé par ce lieu de rencontre, qui fait que tu travailles aussi en dialogue avec toutes ces intensités artistiques et intellectuelles. Est-ce que ça agit sur ta pratique ou pas? Ça nourrit ta vie certainement. あまりそういうふうに他の人とはつながりがなかったということは。でも思い出した結構ね、いろんな人がね、外国で写真集買ってきてくれるね。だからアメリカだったら初期の少年が働いてる1900年ぐらいのね、ルポみたいな写真集とか、戦場に行ってる写真家の本とか、ベイサーンとね、農業安定法で1920年代30年ぐらいじゃないの、ベイサーンがもう区域地域を取ったらなんかすごく面白いなっていう、そういうのがありますけどね。ウォーカー・エヴァンズと同じように農村撮ってるけど、ウォーカー・エヴァンズの写真よりもベイサーンの写真が面白いなと思ったかな。
ちょっと質問の続き、質問といいますか、聞いていいですか。その、写真家の人たちとのつながりはもちろん皆無ではないんですけれども、あんまりなかったっていうことで、しかし、ホニャラド八文字屋を経営されていることで、そこにアーティスト、他の写真家でなくても、絵描きさんであるとか、詩人であるとか、小説家であるとか、いろんな詩人であるとか、そういう文化人たちが集まる、コミュニティのようなものを築いたと言えると思うし、その人たちが、海さんに何か影響を及ぼしたり、何かそこから得るものってあったんでしょうかね。いや、いっぱいあるでしょうね。思い出すと、僕、一応アジア・アフリカ作家会議っていう作家の会議で、それも金が払えんで、やめましたけどね。日本アジア・アフリカ作家会議って作家たちのアソシエーションに入ってました。後には日本ペンクラブも入ってるけど、それも開始、みんなで助手席になりました。Et d'ailleurs, tu es devenu aussi le personnage de romans ou de nouvelles. Tu as inspiré des écrivains. 他の小説家の小説の中に出てきたりとかっていうことがありますね。なんかいろんな評論家の本とかのよく出たりはしてます。忘れましたけどね。覚えたんでも。ユージ・スミスの評伝の翻訳を、ダイアン・アバスの評伝の一冊丸子翻訳自分でやりました。Tu es conscient d'avoir construit un style photographique très singulier, très unique, que je vais tenter de décrire dans un texte parce que là, ça prendrait quelques heures avec vous. Mais tu es conscient d'avoir créé un style absolument unique dans l'histoire de la photographie, dans son actualité. Ceci dit, un artiste n'a pas besoin d'y penser, tu es dans ta pratique. Mais en tout cas, moi, je te le dis, c'est l'une des raisons pour lesquelles je suis fasciné par ton travail, c'est que on peut le connecter avec toute une histoire mondiale de la photographie. On peut reconnaître des collègues photographes à toi dans le monde entier, tous très différents de toi et dans des périodes différentes. Mais ta pratique de la photographie qui est complètement singulière, unique, tu la perpétues à travers ces 4 décennies, 5 décennies, sur toute ta vie, en précisant ton style, mais en même temps en le gardant dans sa formulation. Et donc tu es totalement indépendant des modes, imperméable aux influences, parce que tu as ton monde photographique, ton regard, et ça c'est exceptionnel. 甲斐さんのその写真とか写真の撮り方っていうのは本当にユニークで、どこにも属さない甲斐さんオリジナルっていう他の写真家たちの影響からも完全にバリアのような形で守られているような感じで、そういうふうに彼は捉えているそうです。Et moi, c'est peut-être totalement intuitif, subjectif et peut-être faux, mais puisqu'on a commencé cette heure de discussion où tu nous as dit bang bang pour commencer la photographie, moi je pense que tu as toute ta pratique de la photographie. Et pourtant, dans sa formulation visuelle, plastique de chaque image, à l'opposé du bang-bang, c'est-à-dire dans la douceur. Je ne sais pas si tu acceptes ou que tu contredis cette impression que j'ai moi, que ton regard est extrêmement doux, mais pas naïf sur le monde, sur sa dureté, sur sa complexité, mais malgré tout, toujours doux et bienveillant avec le monde. Et ça, c'est évidemment une très grande force, cette douceur, et c'est une des très nombreuses raisons qui m'ont amené à proposer au public de te considérer comme le poète que tu es. このトークの
の最初にですね、そのバンバンから始まった話ですね。その空気銃を撃っていた時代から話が始まったんですけど、そのバンバンっていうそのまあちょっと暴力的でもあるんですが、そうではなくて、甲斐さんのやっぱり作品を見ていると、撮り方を見ていると、全然それとは逆の本当に優しい視点を彼は感じていて、それだからこそやはりこういうふうに展示して皆さんに見てほしくてっていうことなんですね。そこが本当に甲斐さんが詩人であるっていう、その優しさ、眼差しの優しさが詩人であるというふうに考えています。理解しすぎるけどね。確かに時期にいろんなとこ行ったら、集会とか行っても気づかれないようにとかね、透明人間、もう座敷わらしみたいにな存在で、その場に行きたいっていう気持ちが最後でありましたね。C'est une très, très, très belle définition de la possibilité d'être artiste dans le monde à chaque instant de sa vie. 非常にその素晴らしい、美しい姿勢です。Est-ce qu'on a peut-être un tout petit moment pour des questions dans la salle? もしよろしければ質問を受け付けたいんですけれども、ちょっと時間が過ぎてしまってるんですが、もし何かご質問がございましたら。すみません。私がの話してるけれども、甲斐さんも文章書いているわけです。その文章書くと写真を撮る関係とか。面白いね、すごい面白いね。複雑、めちゃめちゃ複雑。甲斐さんの文章とか読めないけど、写真は見てます。そうね。今年の暮れから来年3年かけていくつか出すつもりです。文章書くときには何を目指してるか。何を目指す？いやずっとも長年無双夢ばっかりね、何百冊もノートあるぐらい、ただひたすら夢に従って書いてるだけみたいな、オートマチズムみたいに近いところもあるけど、ところもあるし、そうじゃないその変遷は写真の変遷よりも自分の中でありますね。その文章を書くときには、写真に影響を受けてないという話だったけど、文章の方には影響があるんですか？あるやろね。いや、文章僕ね、オクタビオ・パスとかね、オクタビオ・パスメキシコのね、人なんか詩を読んでるとね、めちゃめちゃ写真撮りたくなったりね、そういうことをしますけどね、写真から文章どうかな。でもなんかこうなんかやれば撮りたくなったり、そういうことはよくありますね。あんまり自覚的になってないけど。L'amitié aussi, c'est une valeur essentielle dans ta vie et ça nourrit tes images, tes écrits. 友情も甲斐さんの生活にやはり大きな友情、愛情Ah ouais. L'amour ou l'amitié? Tu peux répondre sur les deux. 2つとも言えるんじゃないでしょうか。そうですね。はい、そうです。いいですね。やや過剰と言えるところもあるかわかんないですけどね。両方。C'est parfait. Je crois qu'on peut finir sur cette idée-là. はい、ありがとうございます。パーフェクト言ってましたね。完璧です。ありがとうございます。本日は皆さんありがとうございました。